Tua 1700 o flynyddoedd yn ôl, roedd Custennin, ymyrawdwr y Rhufeiniaid, eisiau gwneud dathlu genedigaeth Iesu yn ddigwyddiad flynyddol. Fel yr ymyrawdwr, roedd Custennin yn gallu cymryd a defnyddio un o wyliau canol gaeaf y Rhufeiniaid. Dyna sut ddaeth Rhagfyr y 15 yn ddydd Nadolig, sydd nawr yn un o wyliau mawr y byd. Mae llawer o'r traddodiadau dyn ni'n cymryd yn ganiatawol yng nghyfnod yr wyl wedi ei sefydlu tipyn yn hwyrach, wedi ei dylanwadu gan sgwennu Charles Dickens. Does dim llyfr gyda'r rheolau'r Nadolig ynddi. Mae pawb i raddau yn dewis beth maen nhw eisiau gwneud i'r Nadolig. Gwyl crefyddol, amser gyda teulu, partion, anrhegion, bwyd ac efallai cymysgedd o'r holl bethau yna. Beth bynnag yw'ch traddodiad Nadolig chi, efallai eich bod chi'n dymuno gwybod mwy am yr hanes sy'n gysylltiedig â'r Nadolig. Stori babi gafodd ei eni dros 2000 o flynyddoedd yn ôl. Mae llawer o chwedlau wedi cael eu hychwanegu at y stori, ond gadewch i ni weld beth mae'r Beibl wir yn ei ddweud am enedigaeth Iesu. Oes gan y stori unrhyw arwyddocâd i ni heddiw? Oes angen y Nadolig arno ni? Mae stori'r Nadolig yn dechrau ar dudalen gyntaf 1 y Beibl, yn llyfr Genesis. Os nad ydych chi'n gyfarwydd iawn â'r Beibl, efallai nad yw hynny'n sioc i chi. Ond os ydych chi'n gwybod rhywfaint am y Beibl, efallai bod hynny'n rhywbeth sy'n swnio chydig bach yn od, gan fod dros 3/4 o'r Beibl, yr Hen Testament gyfan, wedi ei sgwennu cyn i Iesu hyd yn oed cael ei eni. Mae hyn yn rhyfeddol, ac un o'r pethau sy'n gwneud stori'r Nadolig mor arbennig. Mae stori'r plentyn yma sy'n cael ei eni i rieni tlawd, rieni nad oedd yn bobl pwysig, mewn gwlad fach oedd wedi ei gormesu gan y Rhufeiniaid, yn dechrau miloedd o flynyddoedd cyn iddo gael ei eni. Gadewch ni weld sut mae'r stori'n cychwyn. Nawn ni ddarllen rhai adnodau o bennod gyntaf Genesis, mwyn cael syniad o beth yn union sy'n mynd mlaen. Ar y cychwyn cyntaf, dyn ni'n darllen hyn. Yn y dechreuad, creodd Duw y nefoedd a'r ddaear. Mae'r Beibl yn rhoi manylion i ni ar sut nath Duw hynny. Ac ar ddiwedd y bennod, dyn ni'n gweld 2 beth allweddol. Felly, creodd Duw ddyn ar ei ddelw ei hun, ar ddelw Duw y creodd ef, yn wrw ac yn fenyw y creodd hwy. Gwelodd Duw y cwbl a wnaeth, ac yr oedd yn dda iawn, a bu hwyr a bu bore y 6 dydd. Yn aml, mae pa mor llythrennol y dylen ni gymryd stori'r creu, yn tynnu'r sylw bobl oddi ar y 2 bwynt clir a phwysig sydd yn cael ei gwneud fan hyn. Duw nath creu popeth, ac yn arbennig nath ei creu pobl ar ei lun a'i ddelw ef, i fyw mewn perthynas ag ef. Ac yn ail, nath Duw creu'r byd, a phobl oedd yn dda. Ond yw'r delwedd yma ddim i weld fel ei fod yn cyd-fynd â'r byd dyn ni'n byw yn ddi nawr. Dyn ni ddim yn nabod y Duw nath yn creu ni. Ac bod llawer yn y byd i'w weld yn dda, mae'n amlwg bod yna llwyth sydd ddim. Dyw'r byd ddim i'w weld yn dda rhagor. Felly beth aeth o'i le? Dyma dyn ni'n gweld yn yr ail a'r 3ydd pennod o Genesis. Oherwydd mae Duw sydd wedi creu pob dim, mae'n gwybod sut mae pob dim yn gweithio. Mwyn i bopeth mynd yn dda, roedd angen i bobl fyw ffordd Duw. Ond roedd ganddyn nhw'r dewis i wneud neu beidio. Rhoddodd Duw un rheol syml mwyn eu hatgoffa nhw am ganlyniadau mynd ei ffordd ei hunain. Ond paid bwyta'r ffrwyth y goeden sy'n rhoi gwybodaeth am bopeth, da a drwg. Pan wneud i hynny, byddi'n siŵr o farw, mae Duw yn dweud wrth ei bobl. Doedd hon ddim yn goeden hyd, a nid gwenwyn chwaith oedd y ffrwyth oddi ar y goeden. Ei fuddod i Dduw oedd y pwynt. Roedd Duw yn dweud y gallai pobl gwneud pethau eu ffordd sef peidio a bwyta'r ffrwyth,
neu mynd ei ffordd ei hunain a bwyta'r ffrwyth. Ond rhaid iddyn nhw gofio, dim ond ffordd Duw oedd yn dda. Felly beth ddigwyddodd? Wel, mae Genesis 3:6 yn dweud, gwelodd y wraig fod ffrwyth y goeden yn edrych yn dda i'w fwyta. Roedd cael ei gwneud yn ddoeth yn apelio ati, felly dyma hi'n cymryd peth o'r ffrwyth ac yn ei fwyta. Yna, rhoddodd beth i'w gŵr oedd gyda hi, a dyma fe'n bwyta hefyd. Penderfynon nhw fynd ei ffordd nhw eu hunain, gwneud beth oedden nhw eisiau gwneud, ac roedd gan y weithred honno canlyniad difrifol. Dyma'r dyn a'i wraig yn mynd i guddio o olwg yr arglwydd Dduw, i ganol y coed yn yr ardd. Drwy fynd ei ffordd eu hunain, roedden nhw wedi chwalu'r berthynas oedd rhwng nhw a'i creawdwr nhw. Ond galwodd yr arglwydd Dduw ar y dyn a gofyn iddo, ble wyt ti? Mae cwestiwn Duw fan hyn, ble wyt ti? Yn un mae'n gwybod yr ateb i. Mae'n gwybod bod y dyn a'i wraig yn cuddio. Ac yn syth, pan mae'r cyhuddiad yn dod yn erbyn y dyn, beth mae'n wneud? Wel, mae'n ceisio gwthio'r bai tuag at ei wraig. A hithau wedyn yn ceisio beio Satan nath ymddangos ar ffurf sarf mwyn eu temптio nhw. Roedd pobl wedi creu problem, ond doedd ganddyn nhw ddim datrysiad. A gallai hynny fod yn derfyn trist i stori fer iawn. Ond, dydy Duw ddim yn rhoi'r gorau iddi. Pan oedd pobl yn pwyntio bysedd, roedd Duw yn cyflwyno addewid i adfer y sefyllfa roedden nhw wedi ei creu. Dyma'r arglwydd Dduw yn dweud wrth y neidr, bydde di a'r wraig yn olynion. Bydd dy had di a'i had hi bob amser yn olynion. Bydd yn sathru dy ben di, a bydde di'n taro ei sawdl ef. Dyma addewid cyntaf yn y Dolig. Fe fyddai babi, had y fenyw, yn cael ei eni. Bydd grymoedd drygioni, Satan y sarf, yn ymosod ar y plentyn hwn, ac yn taro ei sawdl. Ond bydd y babi yma yn sathru pen drygioni, a gwneud ffordd i'r hyn gafodd ei dorri i fod yn gyflawn unwaith eto, i adfer y berthynas rhwng dynol ryw a Duw.